Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lero ndi la Mulungu, date mukayang'ana ndi pa 23 March 2025. Kuti tichoke pano tikafike pa September 16, 2025 mukachita masamu anu muona kuti ndithu tasala ndi masiku ochepa kwambiri, less than 6 months kuti tiponye chisankho. Tikhala tikumakamba kwambiri za nkhani zimenezi pofuna kuti tonse osanyanyala tikavote. Imene mukuonera ndi programu ya Hot Current imene imakufikani la Mulungu lina lililonse kuyambira nthawi ya 6 o'clock. Timabwera pano ndi cholinga chokuti tizakambepo pa nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno, ndipo tikamakambapo pa nkhani zimenezo sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Langa dzina ndi lomwe lija Wonder Msisya Nkhwenda Vivi Ndevu Zamwayi. Tili ndi achimwene athu apa awayana chunga amaphang'ombe ndakulandirana chimwene. Mbali yawo kuti ndi amsuku Jona Pamkuku Msukulozi takulandirana msuku. Nkhani zathu ndi zitatu. Nkhani yoyamba tikufunsa funso, kodi akutuma anthu kuti Azikhapa anthu opanga zionesero ndi mwana wa ndani? We want that child. Whose child is this one? Amene akutumiza anthu kumakakhapa anthu ndi ndani mdziko la Malawi? Nkhani yachiwiri tikunena kuti ndale zachisankho zachipulula muzipani zikuyenda bwanji komanso kopsa kwake ndikotani malingana ndi ndale zimene zikumakhalapo. Zipani zambiri zili kalikiliki kufuna kusankha anthu amene ayimire zipani zimene zizi ngati ma MP komanso makhansala. Kumadera kumene zipanizo zilibe aphungu kapena makhansala padakali pano ayambako ena apanga kale kudikira kumene kuli ndi anthu awo kuti parliament ikatha apange zimenezo zikuyenda bwanji. Yachitatu ndi imene tikunenayo kuti palibe kunyanyala yayi, tonse tikavote pa 16 September 2025 ndi ufulu wathu. Mdziko muno tili ndi ufulu umene idatipasa ndi the Republican Constitution. Yes. Mu chapter 39 cha malamulo akulu ajatimati the Constitution akunena kuti anthu ali ndi ufulu wokumana, the freedom to assemble, a freedom to demonstrate, kuchita ufulu kupanga zionetsero peacefully and unarmed, popanda kupanga ziwawa chipirikiti komanso sanyamula zida. Anthuwo ali ndi ufulu mokuti anthu atangokhala kuti china chake sichinasangalase nkugwirizana kuti ife tupanga zionetsero apanga zimenezozo chifukwa cha mphamvu imene ikuwapasa lamulo mu 39 mucha. Koma anazanenanso kuti bwanji tione kuti zikhoza kumachitika bwanji zinthuzi. Nde timazabwerano Police Act imeneyi ndawerenga kwambiri ndikhulungire nakuonani kuti ndizisanthula ndi tuma chapter olosaloweza mapoponyesa iyayi nakhala zo busy 39 kapena iyayi koma amathapuloweza. Police Act chapter 9 subsection 96 ikukamba za procedure ya notice of assembly. Yes. Kodi izikhala bwanji ndakuda kuti mwauze mwadziwise a DC. Yes. Sizimvese sana mauwa. Mwadziwise kwa DC kuti a DC afufuze ndanzawo kuti kapena ndi nthawi ya COVID ino anthu sangachulukane kukhala malo amodzi. Kuti akwaziwisa kapena kwapempha? Akwaziwisa. Supempha makhanga kuti makhanga kuti ukapempha. Ayi, sungakapemphe zinthu zimene constitution yakupasa. Exactly. Malamulo akulu akupasa ufulu umene ujawo. So sungakampempheso munthu wina. Umakadziwisanu. Ndeiwo ndanzawo ajano ndamakhala basi nkuona da anthu akutiziwisa ayenda bwanji ayenda chonchi. Apolisi adalembedwa ntchito mziko munomo. Ntchito ya polisi ndikayiwerenga mu Police Act ya section 4(1)D ikuti apolisi azalembedwa ntchito kuti apereke chitetezo ku moyo wanthu, ku katundu wawo komanso ku maufulu a anthu. Yes. Ndiye chimene apolisi adalembedwa ntchito kupereka chitetezo ku moyo, kukatundu komanso ku maufulu anthu. So anthu ngati atenga ufulu wawo uja pa 39 apolisi Police Act 4(1)D ali owumirizidwa kukawateteza anthu aja kuti ufulu wawo uja utani uchitike. Now tikubwera pa zimene zimachitika
anthu akafuna kupanga ma demonstrations ndi zimene amakumana nazo ziphinjo zimene amakumana nazo. Now tisanakambe zambiri chifukwa pali zinthu zina zimene tifunsane mafunso chifukwa pena ukaonanso malamulo tikumafuna titi aunikenso kuti malamulo athu ma procedure icha tidayika bwanji andikukhuza bwanji kuti anthu aja akhale ndi ufulu wawo umene uli operekedwa ndi mphamvu chifukwa lamulo lina lililonse mdziko munomo limayenera kuti lizigwirizana ndi malamulo akulu. Ngati likutsutsana ndo lamulo limeja automatically abwana it falls off because malamulo akulu aja kuyenera kuti azikhala olemekezedwa malamulo enawo azichita support that. Now zionetsero zimene zakhazi kuchitika pakatipa mapezeka kuti anthu apange zionetsero akumana ndi anthu ena amene akumakhapa. Kodi chikuchitika ndi chani bwana? Why are we here? Kuti tikupanga zionetsero ena kwalesa akuona ngati iwowo alese ena kuti asapange zionetsero po wawo pyeza ndi zikwanje eti anthu aja ngati alemekeza zimene ikwaphunzitsa lamulo licha kuti akumana mwa ufulu ndi bata alibe zida apange zionetsero. Tiyambe pamene tisanafunse mafunso ena ndiyamba ndino achimwene anga maphangumbe mukuiona bwanji nkhani ya zionetsero? Ine ndikuona ngati kuti democracy imene timayitchula kuti tili nayo mdziko muno pena tizivomera kuti ngati ili kodi ndoti njachimizi chifukwa chonena kuti nkhani imene mufotokoza apa ngakhale mutamanena kuti ya section 39 kandi 41D apolisi koma ndi zinthu zonena kuti nzachimvekere zinthuzi aliyense ali ndi ufulu wosonkhana ufulu wochita express kapena kuti kupanga chionesero kapena zionesero ufulu wo ulipo. Ngati ili nkhani yonena kuti aliyense akumvesesa palibenso chifukwa chonena kuti munthuyo nakufunsani dala nthawi ija zimakhala ngati kuti anthuwa akuchita kukapemphesa ngati kuti akachita kwanyengerera. A DC a police alibe mphamvu awa ndi maufulu. They are being notified. Exactly. So munthu oti you are being notified ulibenso mphamvu yotha kumulanda ufulu palibe ali ndi mphamvu yolanda ufulu inaliyense. So ndimaona ngati kuti ndife achimedzi chifukwa chonena kuti ngati tikudziwa kuti malamulo amene okhala otere ni mwana wa yani amene angamanyamuke ndikumanena kuti iyeyo kumaona ngati maganizo ake ngoposa ufulu umene amalawi ali nawo. In other words kaya anthuwo mugwirizana nawo kapena simugwirizana nawo koma aliyense ali ndi ufulu ndipo amene afuna kupanga chionesero msiyeni. China chimene mafuna kunena nchonena kuti anthu nkhani ya tolerance ndikuona ngati nimene semavuta kwambiri apa chifukwa si apolisi kwenikweni amene ndinganene kuti ndamene akumanyamuka kuti aukalesa mwina chionesero ngati bete chitaonera za kulilongwe zimene zachitika kuwera 18 nkhani ndionena kuti anthuwo amakhala kuti atumidwa ambiri aja kuti tipite tikaona amene atenga zikwanje. Are you telling me kunena kuti mkuakhapa nzanuwa chifukwa simukufuna kuti anthuwo aonjezere masalari yawo chifukwa chake chimene chocho? Anzanu akunena kuti ife 20% imene mwatipasa siyokwanira tufuna kuti mutatiwonjezera taonani anthuwo mundiuza kuti awawa akupita nkukanena kuti yayi usakhale ndi 44%. This is nothing to do with it. Ngama zonse kwanu taonani amayiwa. Look at this picture. Mwakhapa motero. And what crime did she commit? The crime is kuchita express right yawo. So nchifanira kuti zinzachimizi nzombambwana nzobwerera kumbuyo. We are not supposed to do that. Kumbali ya polisi. Kumbali ya polisi iso ine ndikuona ngati kuti izi zikuchitika chifukwa anthuwa akumalekereredwa ndithu kumapanga zinthu ngati zizi because I would suspect kuti what should have happened is zimene mwanena zija. Apolisi akuumirizidwa kuti ateteze mayiwa. Moti mayiwa tikamaona ndikuti apolisi alephera ntchito yawo. Tikamaona apa ndikuti na kuti akuluakulu apolisi mwenena kuyankha kunena kuti mwalephera ntchito yanu. However tikudziwa zonena kuti we have got some fine policemen and women in this country. Ndikudziwa ine personally even kwera 30 kuli apolisi all over the world, all over this country. Odziwa ntchito yawo ndipo zipereka. Koma chimene chimavuta ndi ndale. Makhala kuti ndale zalowapo. Now ndale zikalowapo even apolisi amene akudziwa malamulo afuna kuti achite zinthu mwachilungamo amakhala ngati manjawo ngomangidwa. So ndizomvesa chisoni ndipo demokrasi ya ku Malawi tinene zona yalowa chimidzi. Demokrasi ya ku Malawi yalowa chimidzi ajona ngati tidagwirizana ngati pali mwina imodzi mwantsanamira
za democracy ndi ufulu ochita zionesero, ufulu okumana anthu nkulankhula za kukhosi kwawo, chifukwa poyamba kudalibe zimenezi. Mokuti pokonza constitution tidaziwa kuti tikuchokera kuti anthu amaopa kuyankhula zinthu, anthu azita kulankhula to express themselves, to assemble, to demonstrate. Now mukamaona zimene zikuchitiza, are we seeing kuti tikhoza kuuluza ufulu umene uwu, and then what happens to democracy aupanguko? Chimene chimandibwereka kwambiri, ndifuna ndisetse kuti ndideke dekani bwana tsikuti lake program ino ndidanena kuti zinthu zina zake zopepera zimene zimachitika mdziko munomu zikufunika positive anger kuti tisinthe zinthu. Awa akunena kuti mwaona amene amathamanga ziwanjaja sangangodzuka iwaja pauka kunena kuti they cannot do that. Mbali nayi awo pa police kuti akangotipeza a police athana nafe, the fact kuti akungopita mopheka osaopa police ali mphamvu taonesa chithunzi china chake pamapeza kuti alidziwanja wa police yake akuyenda chapafupi shoulder to shoulder. Tachipezeni Nelson zimene zikukusa zonena kuti anthu amene wawa abwera ndi authority ina. Authority nayo imakhala kuti yachoka ku chipani mostly tikalengera ulo kumbuyo zipani zonse za mbuyo zimakhala zipani zolamula because munthu wakuti ali chipani chotsutsa even mbuyo they would not have the guts mphamvu zideka kuti polisi amagwira masanga kuti ala iwende kuti chimene ufuna nene kunichonera kuti iya ufulu opanga demonstrate ndi imene no ndumani kagwira no akulu 5 years down the line tafika so apapa chifukwa mbuyomu taonapo mbuyomu ni muti tukambano nthawi ya ulamuliro wa Malemu Abingu nthawi ya DPP nthawi yakenso even nthawi ya UDF yes matuluka nali maunje zikwande nditu makadeti yes mademocrats the expectation is kuti mwina zaka zikamapita people are getting civilized kuti ngati amapanga nthawi ya DPP nthawi imeneyo maina ziwanje Bratayo mu Victoria Avenue mapika up mwina ena amene nakubwera kutsogoloku tiphunzira kumene zilezi zopoira this time around under this administration panopa supposed kuchitika panopa prior to 2020 tinaona anthu akupita kusewu kwanga zoletsero abwana kunali zoletsero akumaita HRDC pachokana 3 million people plus yes anthu kumapanga peacefully ngati mwina panali ena of course amataka mapanga destroy komano kumati 2025 tito kumakhala ndi anthu ena izizi tinezoona amene amatuma anthu izi ndi anthu andali mulema wana ali mkamwamu tinene apa kuti a president achakwera apakakondemo anachita kondemo zimene zachitika ku Lilongwe zokhapa wakwira ntchito mbomawa amene mulandu anapalamula ndikunena kuti kamene mukuti pasako tikuona ngati nkochepa tikambirane. I thought there could have been an engagement chifukwa chokuti zimamapangazo ndi ufulu wawo so he condemned it. However, what was interesting was what happened in parliament pachinayi. A leader of the house Richard Chimwendo Banda amene ali msogoleri wa nyumba ya malamulo amene ali secretary general wa Malawi MCP minister wa I think ababa is not important so we'll not mention it but these two things adanena kuti izi zokhapana zithe MCP and DPP must talk to each other. A secretary general a chipani cha MCP which is himself must talk to his counterpart Peter Mukito. What does that tell you? Because ukamaona zolesero zikuchitika ku Lilongwe zikwanje kumatuka ku Lilongwe suspect amakajani MCP tisazungulire so inde tikamaona ku blanda kuno kwa anthu kufuna panga zolesero akugenda kukuya kuthamanga kundira the suspect ndi ya DPP. How can we sort out this once and for all chifukwa zilibe gawo mu dziko la democracy ngati la Malawi yambani ino amsukuzifa na kugirani kukama kuti chimene chimandi bowa ndi anthu adindo andale amapanga blame game gaye tuyambirira avomereze kuti izi zachitikazizi atokhala kuti ndanyamala athu because when we get to that level ndiye kuti
tithana ndi vuto ili koma no tikangofika panda was enough head even akabwera kunena kuti atokha kuti adakagenda ndokha DPP wakani akukhepana. Okay. My point is kuti zimene alankhula chimwendo banda. To me akufuna kupanga admit kuti zipani za MCP ndi DPP because izizi zimene sizikuona na bwino. Sizikuona na bwino. Yes. Mwina MCP kabakhala imanena kuti amatha kulanda chinthuchi atoka DPP. Yes. DPP atumene maliro ngati athu tibwereso mwina athusionekera chifukwa cha uyalipo. Yomweyo. Yes. So kumakhano that tag of war. Koma the whole point is kuti tikalankhula kunena kuti ine ndi amkhito ine nda mkhito kodi zumathera pomwepo chifukwa what I've observed ndi anthu andale pamaso chonchi and it's not even applying just kwa chimwendo khawa anthu andale akamayankhula pa public it's one thing what they do behind the scenes it's another so I wanted to say kuti tisapusitsike ndi zimene amkhito angalankhule akabwera pa podium kuti fa DPP silupanga nawo vozi nafa ajabu hanga nakhaso kupala mitomweyo tisapusitsike ndi zimene ankhula achimwendo banda kunena kuti MCP simakondwera ndi zimene zonso iyayi azigwire pa mtima kunena kuti are you sure your boys are not doing this zithuzi zimene zijazi mukayang'ana nkhope zimene zija ndi ana amene achawo who dares go into Lilongwe ndizikwanje ndikumakakha anthu and come on this ndikunena kuti amene let's be realistic. The reason why they were stopping that is iwa kuganiza kwawo amati sanchitise manyazi bwana meaning the president so why about this bwana saone anthu akuoneka ngati kuti sakukhulisira yes yet these are people that says kuti engage us. We saw the president engaging Achinyamata state of the national address. Why not engage these people? Ochunga ndipo on that point ndakumbuse Malawi Congress Party kuti ngati panali ngodya imodzi imene Kamuzu ankatchuka nayo amakamba mawu achingereza awiri contact and dialogue amatanthauza kunena kuti ngati pali zinthu zokuti sizikuyenda mukhalirane pansi mukambirane zinthu ziwirizi. Now chipani chimene kawiri chimakonda kumafuna kuti chizilemekeza mbiri ya msogoleri Kamuzu. One thing I would have thought is kuti awa amene madandaulawa akhazikeni pansi mukambene nawo. Kodi madandaulawo watu amene akunenawo ndiona inunso kuti ndalama mboma mwina mulibe mutakaso kuti ndizoona. But that's the reason why mmayina kuti mukhalire limodzi pansi and you come to a compromise. Si chaka choyamba ma civil servants kudandaula nkhani ya masalales. Koma kumbuyo konseku makamu makambirana. I know amakao kambira nawo and come to a compromise. It may not be 100% address of my issues, koma at least makao kuti peacefully mwaule muanu mbali zose ziwiri makakambirana. What's wrong this time kuti zinthu zikifike mpaka pamenepa? Do you know Ochunga? Chimene chimapweteka anthu mwina even awawa ogwira ntchito mboma ma civil servants. Ngati pali nthawi imene aphungu a nyumba ya malamulo amamvana ndakamakambirana za ndalama zawo. Yes. Chifukwa anzathu amwayi chidankomera mulungu kuti iwo zawo azikambirana okha. Ena fe zathu malipiro athu amakambirana ife kulibeko. Iwowa zawo zimapezeka ndithu. Yes. Zanzanu pamene zimezo tilibepo pamenzo palibepo. How do you handle that? How do you expect anthu akuchita kuziwa tanzatu pano pakupochera achiyama ndira ambele chire mina kumana nthawi adandira kala bwana zidalwa kale maujeni mawo zanzawo ena mina kupepa. Yes, and I'm saying this with so much sensitivity, knowing kuti issues of economy, we need to make sure we balance. But you understand why I was doing kwambiri komanso chimene muone nacho nchonena kuti awa anthu amene apanga demonstrate ndamenenso amachita handle ma accounts yo. Yes, auchirodziwa ndakumaona ena akudya yakulongeza ndama pamene mukuwauza zonena kuti panyumba pano sizikuyenda ndiye fe chimene chisimaona zakudya koma kumapeza zoti bambo akabwera pomapezeka kuti pa jacket pake pamuoneka kuti pali nsuzi wa pizza. Mapisa kumala makhani nsuzi. Pizza sunsuzi. Now man out kumala dabwa kuti daddy how inu mukudya pizza ife sidi kudya mukutuza zoti sinsuzi kuyenda. Now kuli gawo lachiwiri lankhani which is at Secretary General Malawi Congress Party achimwendo anayima parliament ndipo ayankhula zonena kuti iwo atakumana ndi anzawo counterpart.
ndinakhala pasi nkunena kuti choyamba tikuthokoza kuti poyankhula mawuwo actually you are implicitly accepting responsibility. Akoba kapena mukuvomera president achita condemn. Mwina ndakona ati big gays is what it's. Yes, mwina adi mwavomerako. How I wish it was just clear than iso kunena kuti kungonena nditi kuti tikuvomera kunena kuti pena ndi pena pali mchipani anthu ena osokoneza amene amakhala behind such things. Koma ife tionesesa kuti izi zisapitilire. Koma ngati sikuthira pomwepo ni mazifunsa kuti are we putting the safety of the whole nation manja mama secretary general zazipani ziwiri? This issue is bigger than the office of the secretary general. This issue is fate ya ngati Malawi. Singa makhale kumadikira kuti atachi mwendo ndi amkhito akumane ndi ife ngati dziko. No. Iwo as who? As ma secretary ngati ma CEO ma custodian kumene this country so what I'm saying is even kuchipani kuja it should be a consolidated effort. Nonse kuchipaniko mwenera kuthandizana nkhani yonena kuti muthane ndi nchitidwe o savage ngati uwu. Ukonso ku opposition muthandizane. But for us being given a speech by Secretary General is not enough. What we want is action. And actually ndiochokera konse kuchipaniko komanso kuzipani ku parliament at all levels, because what we are saying is a Malawi at 2025 16 September akubwera ngato singa makhale so nkumabwerera kumbuyo nkumakhapana moteremo. This is primitive politics and should not be condoned. Two things. Primitive politics should not be condoned. Yes. Yes. Anthu amene amawatuma kuti kagendeni, kaphanyeni, kakhapeni anzanu. Amakhala ma communities mwathu mwemo. Yes. Akapita kumene kucha. Amatchula amene amatuma akamacheza ndazi zawo. Mbali zonse makampus kandi that's what I'm saying. Kuli ma sponsors amene adagenda kwathamangitsa kunkuyu bwana anga apadzana uyo ma step anakalandira kuli magwira ntchito yotamandika bwana kakunaye mathupi ndi ma 5 amene ajawa anakajama akapita pena amakhala kuti akugulira anzawo mowa ndi 2000 each ndi amalankhula akaledzebwa atsogoleri andale akamatu banja mara asibake kuti maina ofisini mamva kuti maina awo amatuluka zezo kwa MCP kuli maina amene amatuona kuti uyu ndaye amatuka. Yes. Ku DPP awa ndama so maina awo madani amatuluka so pamwaso wasewera zimatuluka. So anthu andale akamalankhula ifera kuti mara yaona ngati vizibu zione yaona ngati vizibu zione. The other thing that's raising question president ya kulilongwe abwana matransfer kaja. Yes. Iwe neso ndarube taponya chikalata cha anthu amene akwatira transfer amene amayenda pasewu 2 days later akuti chokaniko ni kumene munaliko mupite kwina chifukwa chani. But if you ask ku police yes, that's raising a lot of questions abwana. Why are we not transferring the police that we are not arresting people? If at all transfer solves everything. Yes. Now mumunena kuti muwabaka transfer kodi mukuti chani ala kwa chani. Yes. Free advice. The free advice is going to government. Yes. Apapa even munthu amene nkhani za ndale samazisata zikamaenda moteremo amadziwa zonena kuti the greatest likelihood wa munthu amene ali behind this ndi kuboma ndi chipani chimene chili cholamula simakhaji pani cholamula ndiye timafuna tinene mawu izizi sizimathandizira chipani sizimathandizira kuwina mavoti zimakuchosera mavoti. Ndifuna MCP munimvese kuno bwino alipo anthu ena as we speak today sali decided akhala ali ndi mafunso about DPP ndipo amakhala ndi mantha safuna kubwereraso komanso akakuona ninuyo they are not inspired safuna kuti mupitirire ndi adakali pakatipati katikati akaona UTM mwina ali mafunso awo akaona PP they've got their own questions UDF chimozimozi koma anthu amene amakhala usually very objective ndi anthu ena simungango apusisa chifanda anthu amene amafuna kugwisa ntchito maganizo awo they want objectivity amafuna kuganiza. Now akhala pansi nkumaona zinthu ngati izi amayi ati kwaona amayi are you telling me kunena kuti anthu ngati amene
ndekuti mukwakokera kuti akhale mbali yanu kapena mukwakankha kuti asakhale mbali yanu kuona ngati chonchi an objective voter akamaona mayiwo akakhapidwa akamaona zikwanje chonchi muganiza ngati kuti azikhala pasi nkumane kuti lero ndapanga chiganizo cha final kuti ndikavotera ambomawa kapena azinena kuti mwina ndione mu options ena koma awawawa ndi atikwana. So please, free advice mchitidwe otero sukuthandizani ukuchoserani mavoti. Free advice ndi imeneyo tisanachoke inofuna musayoke mesa tisichoka pansaka yes pakhala palika vuto kena kamena kunena kuti chitabwereranso kumbuyo apa tinazapita ukutabwereranso kumbuyo pang'ono mundilole ndibwere ndimawerenga kwambiri ndikhululukira very wise very wise kwanuko kupita kwanuko koma ndili nchita yozi inde ndikubwera kwa inuyo ndikamachoka papa ndingokuwuzani kuti ndawerenga kwambiri today I'm very wise very wise I wish I was a lawyer tifutika maloya atakhala apa ndikhoza kugwetsa tifutika maloya nditagwetsa pali nkhani ina imene machitika pa zionetsero zija tikubwerera kunkhani imene kuchaku malamulo 39 palibenso munthu angane kuti sakuamva ayi akulu a dziko lino akunena bwinobwino tikapita ku notification kuja amanena kuti anthu amene akukamuuza ujeni uja DC kuti tifuna tiyende nde DC uja akanena kuti iye musayende akunenano kuti anthu amene akanizidwa aja apite ku court akamudandaulire DC. Now chief, you don't have to be a lawyer to know kuti malamulo sayenda choncho. He who alleges must prove. Ngati DC akukana ati zifukwa zake zimnaukwanira, it is the DC who must go to the court and tell the court kuti ineyo ndikuona ngati anthu asayende mosusana ndi lamulo chifukwa cha izi court ndilo tanthauzira malamulo litanthauzire malamulo ndi zifukwa za DC not iye uja akanize anthu ndi anthu azipita ku court. You understand where we're getting it wrong? Yes, I'm getting. And I was trying to read kuti Michael kwina kupanga bwanji napeza po Australia. Australia is a good example. Commissioner wa police akakana. Iyeyo commissioner ayo ndamama apita ku court. Kukali uza court kuti nende kuganiza ngati kuti anthu asayende. Izi nde court livomerezane naye kapena likani. So Malawi Law Society, how are we looking at this? And that is in Police Act 102. Imene kunena kuti anthuwa akachite apiru zimene akana awakangozidwisa. You understand sometimes why timazapezeka kuti anthu amba kupya mtima chifukwa choti akukanizidwa ndi DC. Komanso kunoko process ya ku court is not as easy. Maka kwa munthu amene losauka. Exactly. That's why zimene akukhala kuti it's on the DC. Yes. So zimakhala ngati mukuwaphera njira imodzi imene mpaka suppress maufulu anthu. Yes. Chifukwa nthawi zina tikamanda kuphwanya ufulu kapena kupanga suppress ma freedoms, it's not always ndithu zoonekera. Komanso ndondomeko zolakwika kapena ndondomeko zimatha kuthandizira kupanga suppress maufulu. Chifukwa ine mukangondiuza kuti na kuti ndiye mupange apiru ku court ndikangoganiza zokuti ndiye ndikapeze lawyer kapena ndipeze njira ndikipita ku court basi kubozisiya. Meanwhile ufulu wanga ndakanika kupanga exercise. Pamenepo pamene timafuna ine mufuna muyankhulepo kwambiri apa imene sindiyankhirapo mafuna yankho njina chimene chinali kukhosipanga yankhulani wawa iyi ya yotuma anthu ya ubulutu yotuma anthu kuti azikakhapani ndi ubulutu mene ndi ubulutu and it's unfortunate kuti ndatsogoleri amene timadalira kutsogoloko kuti ndatsogolera kuthandizira panga ziganizo za serious koma ndi mabulutu because this is zopoira mafanira kuti tili ndi miyezi 6 less kuti tipite kusankho wayana wandilankhulira bwino kwambiri kuti titha kuthawa by the end of the day ndinene kuti mmene anthu amanena kuti anyamata amalusa zikwanje thaya DPP it didn't mean kuti amthalika ananyamula chikwanje tsuna yake. No, it wasn't even amthalika. Yes, koma zimachitika ulamuliro wawo under his watch. As a result timanena kuti ulamuliro wa DPP anyamata akatusa zikwanje iye zikwanje akuluakulu IMCP ngatana ndi joka yoma baya nawo a DPP amanena kuti anyamata anu amatusa zikwanje nthawi yanu simungazabwereso mboma ino anthu azikwanje ababa imeneja ya draw sanga simbweso IMCP kumanena zawo zikwanje singatuluke pasoka singagwire. Yes, okay, yes, mafanire kuti MCP ikhale very careful chifukwa panopa amalawi chimene akumayang'ana kuti kodi zimene tikumana nazo pano pasi is the government doing something about it as we approach chisankho malo momonjezera machimo bwezi pano kumachotsa zina pa sheriff. Now izi tichotse tikonze IMCP akukhabana na DPP chonchi
AUDM AUDF APP apange bwanji chifukwa mukunena papa zikwanje nanga PP kuti usazikwanje Yes, ndavepo. UDF kuti usazikwanje Pano basi ndavepo. ngati zikwanje zikutuluka ndi choncho nde mwapereka langizo inuyo kwa MCP kuti akhalepe awa akunena kuti apa yathira draw MCP ndi azikwanje DPP ndi azikwanje Ankane nalo yotutu. AUDM akamaona papa napa zikwanjepa atha kubwera nkuyimika nkono ife I think atusanaolepo chikwanje cha UDM atusanaolepo chikwanje how do the smaller parties not small okay not so big I don't know The other parties. the other parties Yes. how do they come in now to make sure kuti they provide that hope kwa Malawi amene adakayangana kuti tilowere kuti kwa ine wanda Yes. undi ntaji kakhapa bawo kuma strategist Umaona Ii, mwene. undi ntaji onena kuti kupita kwa Malawi ndi ukatenga zithunzi za nthawi ya DPP ndikuonesa kuti mwaziona izi nthawi ya DPP anthu amene achata kuti atafuna kubweraso Amalawi mkuti bwanji nde palanzawo awa amene ali mboma taonani izi zimene akuchita anthu capping counterparts nde akuti afuna kupitilira anthu nde ife tikuti Amalawi kodi mumakhala ngati option mulibe bwanji kodi ife munationa tukukhapa ife ndi anthu sachedwa kuyankha ayi nakhapapa munthu ine chikwanje cha UDM munationa chikwanje cha UDM chapipi ndiye muvutikiranji ndi zipani zokhapa ife tilipo voti ndi anu muli ndi ufulu kusankha zipani zimene zokhapa anthu Malawi kapena ife amene tilibe mbiri yosakhapa Strategist. basi bwana musaka chito This is why nikanena kuti achakwera amuthali azitsogolera zipani onsewa yes akamaona izi zikuchitika pa ground Very important. adzilankhula ndi anthu awo very important amuthalika adzilankhula ndi amukhito Yes. ndi achisale kuti agenda akunkuyu ndi ndani just that question kodi what happened in Ndani did you take part in this? and anthu amene akuwafusawo Yes. don't ask the obvious suspects Yeah. afuse anthu enieni amene angauze zoona Yes, number kuti inu atolankhani tafufuzani Yes. mutafufuza kundilande yes adapangisa kuti ankunkuyu akumbukire kujoga ndi ndani yes adakhapa anthu kumbowe ndi ndani nawo achakwera kufusa mona That's why I anthu wanted to go, huh? yes makambona kuti kwatuka zikwanje zoyamba kulilongwe Yes. opposition afuna panga zoletsa zokhuzana ndi my electoral issues yes kutatuka zikwanje yes we saw the former president Yes. amuthalika bakiri Address muzi Banda. address banda kututsa kadi opanga condemn Yes. kena tazaona achakwera in his address opanga so condemn kwawo za police kuti Yes. anthu awagwidwe yes mutipesesa yes panopa ndaonanso apanganso condemn yes ndimaona ngati kuti atengebe a step further asangotirapo panga condemn if I were him in this case I would even stop these transfers kuti musapange transfer sakathawa ala kwachani alakwachani ndifuna ndidziweka what has happened to these people chifukwa they were in the streets akudandaula pa nkhani zawo taona president giving an audience mkamba kwa sinyamata anakoma ati mavenda even kunzuzu Yes. why are we trying to give a picture of a president osamva za wanthu pamene ife taona kupanga ine njani anthu. ena Yeah. so apule alipo anthu ena asimaupimbeni maso what has happened today kapena chachizachitiro masuku apitawa chilipo muli ndi anthu ena inuyo kuti mufuna wafufuze bwinobwino sizikamangochitika mangozi izizi vuto lalikulu lomwe tili nalo dziko kuno tili unfortunately abwana we have to say it as it is Yes. this is what current Yes. we have average mind people amene amapereka uphungu kwa anthu Yeah. nkumaganiza kuti mukhoza kupanga zinthu afika pa average koma pa average Okay. pafika okay below average tili ndi anthu okupanda nzeru Ehe, amene idayika that's a mipando better kuti one. azilangiza Yes. zolangiza zawozo ndi zopepera zosokoneza somehow you think kuti zimenezo zimene zingathandize kuti anthu akukondeni anthu kundale Yes. anthu amenewo amaoneka kuti anthu amawapasa usogoleri kwambiri why because kundale anthu amaona ngati mwina munthu amene ali ndi mphamvu kwambiri munthu onena kuti atha kupanga bule anthu ena munthu onena kuti amasokosa kaya amatani atha kunyoza atha kutukwana and no wonder
politics yathu imakhala yotereyo. Mafana ndipereke chisanzo mwansangasanga. Yes. Muchaka cha 2019 nthawi imene zipani zosiyanasiyana zimakapereka makalata Yes. ku Malawi Live Today nomination papers ku pomwepa pakomesa apa. Kuno ku Times panali anthu ena amene ankanena kuti sitikufuna kuti George Kasakula ndi Brand Banda kuti abwere kuno. Nthawi imeneyo anyamata awatawawasa Yes. hot current. Ndiye sankawafuna ndithu. Now somehow I got involved and tinali gulu limodzi lopanga zonena kuti kodi tingachite guarantee safety bwanji anthu ogwira ntchito ku Times kuti apite safely kukomesa abwereko. You know what I did? Nangopita kwa anthu mchipani cha DPP nkanena kuti kodi amene amayang'anira zigawenga mchipani cha DPP ndani anandipasa dzina. Nandi ndatenga nambala namwimbira minde msogoleri So zigawenga zija namwimbira foni ndikufotokoza kuti asogoleri ife anthu athu atifuna abwere koma anyamata kumeneko tikumva zambiri zimene zikuchitika. Can you guarantee us? Ndiye tinakambirana pene paja andi tinapita kumeneko naenda nawo ndithu Brian na George Kasakula tinakafika kukomesa kuja kunali anthu a DPP kuti azaza kumene kuja but they were safe chifukwa commander analata yankhula kunena kuti don't touch, meaning kunena kuti atakhala kuti anthu enawo amene mmadziwa kandi office ya secretary general kandi munthu wina kaya sitikudziwa koma inuyo tifuna tikuuzeni directly kunena kuti use that power and influence for good and not for bad. Chifukwa ndakwenda anyamata amene akumatumidwa lero. Yes. Zithuzi zizizi athu omasimbwa leroli kumayenda chonchija safely chifoti amene akwatumawo nthawi imeneyo ali ndi mphamvu. Abwana mmene zinthu zimasinthira mdziko, today you have got the power, tomorrow you don't have. Ayi msimukwaona anthu Exactly what I'm saying. anthu kuti amasimbwa ntawuni mu abwana adachita amati adalo wa chala Nene ife pano kuti adalo wa mchala akalaya ndi anzawo kusate zoti mwamanga anthu pakati pa zakumbowe simunamanga anthu ife timadziwa palibepo mudamangidwa instant yakho abantu wasimunamanga anthu. Yes. Adatinamiza kunena kuti anamanga anthu amene adatenga ziwanja olenda mbira sikunamangidwe munthu ife we know that. tulusani taone Kamena tuuse kuti kesi yawo ili patipo. ikumva ndi We Kodi know zachitira ulemwezi kulibe amene watani wamangidwa zakundilande kulibe sabratani wamangidwa sinamvepo china chilichonse. Yes. Ina amene akutumani leroni nkhope izizizi Yes. ikadzabwera leadership ina adzakusakani mpaka namudzapezeka Exactly. mudzasiyapolekerapo. ino MCB ndi zinthu chamanyazi kuti muzilola izi zichitika. Very embarrassing. Very embarrassing. If you really care about Malawians, Yes. you cannot allow this. You are the ones amene muli ndi mphamvu. Yetu. Makiya ali ndinu, majesa ali ndinu. Yes. Mukulola bwanji ziwawa. Ifera apolisi amatuza kuti anyamalawo tukwadziwa Yes. koma silikaka atenge. Aparusa chocholi. Ndezi zikutheka bwanji kuti zichika zimene zisi. If you want to continue to stay where you are. Pasakabisa lero pa ujeni izizi. No, ife malangizo ndetapereka. Yes. Wokumva wamva. How ino siodetserera. We can only say as we can. How ino siodetserera ndiyo konza. Nanga talipo wina aliyense amene akunena kuti ife ngati chipani cholamula tutsutsana ndizi sasusa mpaka amwaisi. Ayi. Mwagwire Action. anthu alandire zilango zoyenerera mpamene munganene kuti mutsutsana nazo. As long as people are not arrested, nkhope zawo chita kuonesa choncho alipo akuateteza. Ndipaka suspect. Alipo akuateteza. Soka kwa ino pamabwera nkhani yokuti ya inspector general anopali pa contract chabe khangati nthawi yawo yogwira ntchito idatha ndakuenda contract mwina sawo labata mungafuneko mwina mwawalangizeko mayolamu kuti mayolamu izizi beta auzira ntchito ya polisi yofunikira kwambiri mu section 4 ija 1D imene tidalemba a polisi ndi cholinga chimodzi basi aziteteza miyoyo ya anthu katundu wa anthu ndi maufulu a anthu. Kodi anthuwa akamatemedwa choncho makhala muli kuti anthu akamayenda notification ija indiyo imayina mupite muzikateteza anthu awawa ziziphweka anthu akangokhala kuti enake and we are not condoning it akaphwanya pena pake kuphwanya shop the police protect property but life what about life kukhaba mutu where are you guys? Are we seeing police that is invisible and aching'oma afika kumene ukuko takhati kunena kuti aching'oma muli ndi ntchito nthawi ino imene mwakhala ndunayi ni nthawi imene nduna zambiri zimalephera mayiso chifukwa you really need to be focused and balanced and make sure kuti polisi kugwira ntchito yake malingana ndi malamulo osatumidwa ndi anthu
mwamsanga tisanapite kunkhani yachiwiri mwina tiyambe ineyo mwina let me talk to brother man. Brother Ezekiel. He's one of us. Yes, he's one of us. You know that. Yes, he's a media guy. Yes. Yeah, so tidani ndakumambira kweni ndakubwera kumene. Kuti Achingoma, if you want to leave a legacy, nthawi imodzi nthawi yovuta kwambiri. Izizi zikamachitika chonchi. Ndinu wa MCP mbali ina tikudziwa bwino munali nenene. Pano mavalano sapato za dziko. Homeland Security Minister. Muyesetse ndithu chifukwa inu mutango afusa ungwauza even ungwafusa ayona kuti izi zukhabanji. So any interference. No. You would want to see kuti even officers are identity. Yes. So pakadali pano ndikube pa table pano pa ma files anthu angapa amene atutsazi kwanje mulipo mukuona. Zimenezi muzionetsetse. Ine ndiyankhule kwa Inspector General of Police. Ndi ntchito yonena kuti nthawi ina umati kumasilira nthawi ina nkumati I'm happy I'm not a police. Anafusira wokha ntchitozi. It's not easy ndipo amayi tifuna kuti mumvese kunena kuti ifeyo tikudziwa kunena kuti muli pa nyengo yovuta komanso ntchito yanu njovuta chifukwa ndizosabisa. Anthu andale amafuna kuti akupangeni control. Inu mafuna kuti mukhale professional. Ndiye imakhala ngati kuti the opposing forces zimene zikuchitika. But at the end of the day, even anthu andalewo amazanena pamawa kunena kuti koma Inspector General wakutucha anali professional. Yes. Tinayesa kumpanga kuma she was professional. Takambakale tamva za retirement, tamva there may not be a renewal of contract. Kumene mukupitako. Funso likakhala kunena kuti how do you want to be remembered? Nthawi yanu zidaenda bwana. Mukafika msinkhu imene muli mayi kwambiri mwina ganizo ndizo ganizo makhala nkhani yonena kuti kodi reflection kuti kodi moyo wangawo pamene ndinali ndi mwayi wapadera kuti ndisogolere chinthuchi kodi nathandiza Malawi motani natumikira boma motani. So ifeyo sitingathe kudziwa zonse zimene mumadziwa koma tingakufunirani zabwino. Try your best. Zichite ukanika zokha koma anthu perception ndimene imachitika. Tikati perception mai ndiye tikupempha kunena kuti zizionekabe kuti inuyo mbali yanu you are trying your best. Koma chinaonena kuti koma tawa maisesa koma mwina ukukwandale ndamene akukhomerera. So try your best. Taonera ndi pano ngakhale sanakhala Inspector General of Police koma ano ukaira. Wala khala ya police there. Freezer na kuti this guy was professional. Exactly. For down up mbuyo down up. So that examples are yes. Azilipo. Yeah, true. So suri tungonena kuti chanchani yayi zina zake muziyangana mbuyo kumene kuti have I done a good job or not. Yes. Tidavapo ena atu ankanena apa kuti I'll pat my back. Well done. Yes. You've done a good job. Well, subjective. Time will tell. History will judge all of us even if it's asachoka mipando exactly. Of course. Anazanena kuti mutakhala mipando ya hotikali tija. Mundaja mabanza ngati. Kapena mudatumikira bwanja Malawi. Feso yathu indi autumiki timakumana nazo zinthu. Koma timayinati imepa zoona. Ndale za chisankho. Pano zipani zili bize kufuna kusankha anthu oti ayimire zipanizi ma constituency mawodi osiyana. Ndiye zimachitika ziwiri. Pena anthu udi amasankha munthu amene akufuna. Pena chipani chimasankha munthu amene chikufuna ndikunena kuti ameneyi ndi amene mumutenge kumene kokwefa chipani talamula. Nde pamakhala pena kukangana even pano tukukamba pano pali anthu ena adadana muzipana ndizi mumapeza kuti iwe you are just probably an MP wadana ndi usogoleri wa chipani chako ndakumakubweresera candidate wina kuzakuyimisira konko kuti athane nawe. How do we manage ma primary elections? Poyamba tinkanena kuti okay poyamba timaona anthu amayima kunsana. Pali chithuzi chimene I wish tinakachipeza cha Dr. Bruce. Thuzi cha chipongwe kwambiri cha Dr. Bruce. Dr. Bruce, he sat in a chair and there was no one behind him.
it was a sad picture, Yeah. to say the least. Yeah. I hear, by the way, he's contesting in area 23 ndi aukisana ndi ule Musungama. I hope this other time around bana anthu abwera kusana kwanu itafuna kumuzi peke manjo itafuna kumuzi afuna yesa ntawu ne tiana ta masiku ano timajeni ziti kumagwetsaso tiana tikumenya ndi aukisana ndasunga tafuli nazonse zabwino. but you know my point. Yes. Ndale zimene zimachitika nthawi imene iyo kuti even umaona ana ambali modzi. Yeah. Alumana panopa One family. ma social media Iwe ndi cousin wako. Nkani ya wanda iwe klambali yako aliyesa klambali yake Yes. iwe ukulowerera kwanga ukutani ukubweresa kodi tizipanga bwanji ndale za chipani intraparty politics and ujeni Ankwenda vi chituzi chichai. iya chituzi chimeje I wish Dr. Bruce kupita kukhoto kapempha kuti chibanidwe sikuti angala kuiseya ya mutali. tuzi cha muntali. You know what? Yes. I wanted to say kuti ndale za ku Malawi timakonda kumachukisa mawu kuti democracy. Wani maona tipa democracy nafikepo. Because pa democracy mponena kuti let merit speak through majority. Anthu ayankhule kuti fe kunoko Planta South tufuna wakuti sizoti sumuka kwakakamiza ayi ino ngati chipani mungochita konza ma logistics ma candidates ndi ati awa pangani campaign imene mufunira masiku ndi awovotera independent people to observers basi zosatira ndi izi basi mukalengeza ku chipani nkhani ati chimene chimachitika nchonena kuti alipo anthu ena amene amaona ngati kuti they are more important mu chipani. Alipo anthu ena amene ali ndi maudindo ku chipani ifota madziwana ndi asogolera ku chipaniko koma they don't invest on the ground. So pamodzi on the grassroots level alibe touch samapitako zaka 5 zikutha ena Malawi Congress osapita ku ground ukachita zinthu zooneka ndiye panopo akuthamanga kumene kuchako. Alipo ena onena kuti ali ma executive mzipanizo kandi ku UTM kandi ku PP kandi ku DPP koma kumuzi kumene amachokera kumene afuna kuyimirako palibe anthu samawadziwa. Now afuna agwiritse ntchito udindo wawo wa ku chipani udindo wawo mboma kuti akawakakamize anthu akumudzi kuti awayimire ndi anthu akunena kuti ayi ife tikumudziwa munthu amene tikuti ati can best represent us. Zipani ndikupemphera lemekezani democracy, lemekezani maganizo a anthu ma constituency chifukwa mukakhala kuti simunawalemekeze you know what anthu wa Malawi ndochenjera amamugwesa MP wanuyo ndi ukasankha independent ndekena kamuzalira nkumanena kuti ndini ma MP ochepa mukafuna kuti mudusise biro ndumangapempha ma independent mumafuna muzika apasa ndalama. I think it's an opportunity. Aliyense pali nkhondo zina anthu musamawamenyere amene is lazy on the ground aluze kumene muchipanimo akagwira ntchito zina kwa musakakamize anthu a Malawi kuti akhale ma MP amene samawakonda amene sazakhalanso ku constituency azikakhala m'matauni ndikuathawa a Malawi. Abwana ndale zachipulula zikuyenda bwanji pate imposing ndale uyu kudana ndi wina kuyika anthu akupanga kuyika anthu awo akuti ali kuchipani kukulando ena amafuna zikhanda anthu awo ndati akumayika anthu awo kumuyikira ndithu shadow koma shadow ndi wakuchipani konko akumpanga shadow zake chifukwa chokuti anthu sakumvana muchipani momwemo zimene zikumayambisa kuyambana you know ndi nthawi yovuta kwambiri inoyo. Tipange manage bwanji process imene iyi apa kuti anthu asankhe munthu wakumtima kwawo. Nditamba mbali zonse. Yes. Ndikambe chipani cholamula ndi chipani zotsutsa. Yes. Ndikambe chipani cholamula. There is a danger. Chipani cholamula chimakhala kuti chimene chili pa pressure kusiyana ndi zimene zili composition. How? They want to protect the administration. Assuming kuti they are working as a unit. That's what I'm saying. Okay. Because amatheka kuti acholamulacho chikukhya naso chokhacho. That's where I'm going. Okay. Ngati parobati ndi MCP imene ni boma. Ndi kuti pressure ili ndi water. Nakasimageze ena akabambe amuthalika atupere muluzi akwachesa iwacha kuti abone tufuna titenge mantoyo. Yes. Now the moment they begin practicing some undemocratic tendencies kuchipani timene mukutenda tomapanga kumakhazikitsana kaya mashado tolinga tigwetsane wina ndi mzati abwana chimene chichitika nchonena kuti akakwanitsa kumgwetsa winayo bwezi pata kuti akwanitsa
akaniza kupatsa wina uja amakhala pansi anali ndi capability yonena katothandiza nawo mwina the campaign imene zipali zimakana kwambiri sizampindi zokhazira ziro ndiba president baja olomuta wina makasa 290 ndikuluza pa president yapita mukakhala opposition so ndikuachenjeza kwa MCP kunena kuti the fights which we are observing because we are seeing the fights bana they are zosabisa chimene chikadachitika tikupempheni kumene koko mukhale ana mwana abanja limodzi the moment muti mupetekane aliyense ali ndi kufunika wake mbanja wina amagwira apo wina amagwira kumeneko simungadzidziwe nokha enanu kuti fedeni padziwa zokha mapeto achi mumaluzisano utsogoleri wa dziko amabwerera kutenga chimene chicha chifoti munapanga zopepera alesa mafuna zipanga zayika kuzipali zotsutsa boma alipo katenda sanga kumanena kuti ife tasankha wakuti it's one way yoyambirano ma independent amachulaja abana democracy pano panthu anayira maso zilingali za ndrama zomwezi people odakhala wabilisa ndrama zochuluka bwanji this time around akumatha kuona pakunena kuti iyayi tiwamvanshisha kulankhula does it just have the money, does it have the brain akhale zonsezo so let the will of the people be respected zimene anthu asankha sabatse kuti anthu aja nthawi kampeni la mthu akakumana ndi madelegates akapita ndiye mwasi anthu ajatani asankha anthu awo mene akufunira mukankhala kuti muziphonya izizi zipanimo ma independent amachuluka and amadzakhala independent akamwano farmers adakaziuka komanso mkamakangana nokhanokha mmalowesa mphepo mchipani odusa ndiye ukhale kuti munali mboma ndinuyo nthawi imeneyo apa ndikugwireni makuka ino MCP we know we can see kuti mulumana nokhanokha muli busy mukumaswana kuyang'ana zoluma nazo mwayiwala kuti pala chakwera mwatetezo umeneko kuti nonse muteteze ngati mufuna mupitirire as long as you're fighting each other you're exposing your leader if you want to consolidate power ndipo ine pano pandimanena kuti mphamvu ku MCP zidachoka kwa president zili maoffice ambiri office yawo kukuliza mphamvu office a president amene achite consolidate power jaibwerere no office mwawo ambiriwa alande mphamvu zinena kuti iwe bwera kuno azibwera kwa iwo because in the process imene anthu akulumana ayiwala kuti they have the president to protect and to win so akuluakulu nthawi yativuta iyi yokusa anthu kuti azavote iyi tizinena palibe kunyanyala ndipo tikalakhala ndi mphamvu tikadatseka ku immigration kuti palibe akutuluka sikatire pakala ativote anthu ambiri akuthawa bwana umangozizimuka ali kusiyatu what we have is Malawi the people that are going to Seattle too many Malawians stay let's vote guys let's vote mulandu wa munthu akatibira chimanga siti munyanyalira munthu ndipo kati asankha auje nanyuwani immigration bwana anywani okay yes bwana tidakadikira kathaza mapite soyi tivote kai osathawa akula kuti ndikhale tivote ndeti zambe kumapita wherever we want to go tithokoze msukuluzi ajona pankuku kuti nali nalo program ya lero amaphangombe mwanthawi zonse uli mwanu tithokoze kuchokera kwa ine ndevu zamwa inkhwenda vivi wonder msisya tikunena kuti tathokoza kuti munali pamenepo kuonera program imene ibweranso la mulungu chauta akalola